Уӕ изӕр хорз! Эфиры нӕ радон программӕ «Бӕрцытӕ». Дзурдзыстӕм, адӕмы цы тыхсын кӕны, ӕргом цӕмӕ здахынц ӕмӕ дзырддаг чи вӕййы, уыцы хъуыддӕгтыл. Уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахонӕм, йӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Нысан кӕнын нӕ абоны равдысты темӕ дӕр – нырыккон ирон культурӕ. Йӕ кой чи не скодта ныронг ӕмӕ чи нӕ кӕны, иу ахӕм нал баззад. Койаг дӕр у, нӕ сӕрбӕрзӕндты кӕмӕй хастам, уыцы удварны хӕзнатӕ ныры дуджы хаттӕй-хатт фӕстаг сулӕфтытӕ скӕнынц. Кӕй ӕмӕ цӕй аххосӕй? Стӕй цы хъуамӕ бакӕнӕм, цӕмӕй нӕ культурӕйы раздӕры кад фӕстӕмӕ раздахӕм? Абон ууыл аныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Уыдон та сты Пагӕты Фатимӕ, Ирон театры актрисӕ, стӕй ма у нӕ республикӕйы театралон кусджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг дӕр. Нӕ дыккаг уазӕг Суанты Валерий, хореограф. Джиоты Людмила, фольклорон ансамбль «Сатанайы» аивадон разамонӕг. Габеты Лаура, Хетӕгкаты Къостайы музейы директор. Къуымӕриттаты Тенгиз, Гӕздӕнты Булаты номыл паддзахадон оркестры дирижер. Ӕмӕ Хетӕгаты Аннӕ, дыууын дыккӕгӕм скъолайы ӕмӕ аивӕдты училищейы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй абон цӕуыл дзуринаг стӕм, уыцы ныхас мах нӕ расайдтам. Не ппӕт дӕр ӕй уынӕм, ирон аивадӕн ныртӕккӕ йӕ хуыздӕр рӕстӕджытӕ кӕй не ркодтой. Рохуаты зайынц, нӕ раздӕры азтӕй нӕм цы культурон бынтӕ баззад, уыдон. Хъахъхъӕнын сӕ цӕуыннӕ фӕразӕм, сӕ бӕсты сын сыхӕгтӕй ӕрбайсгӕ зӕрдӕхсаинаг хорзӕхтӕ цӕмӕн ныссагътам, кӕуыл ӕмӕ цӕуыл нӕ зӕрдӕ дарӕм, цӕмӕй нӕ удварны хӕзнатӕ сӕфты къахыл бынтон ма ныллӕууой. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ мӕ фӕнды абон нӕ уазджыты размӕ рахӕссын ӕмӕ уӕм сидын, цӕмӕй цӕстмӕхъус ныхӕстӕ ма кӕнӕм абон, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ӕргом. Кӕд еуыл разы стут, уӕд. Мӕ фыццаг фарст Фатимӕ дӕумӕ у. Цӕмӕй хицӕн кӕны дӕумӕ гӕсгӕ ирон культурӕ, нӕ алыварс кӕй уынӕм, уыцы адӕмыхӕттыты культурӕйӕ? Фӕрнымдзинад. Ома? Зӕгъӕм, куы акӕсӕм нӕ культурӕмӕ, ӕмӕ нӕ алфамбылай уыдонмӕ дӕр куы акӕсӕм, уӕд нӕ музыкӕйӕ куы райдайӕм, нӕ музыкӕйӕ, уыцы лирикон рӕсугъд, фӕрнымд музыкӕ, нӕ? Уыцы диссаджы зарджытӕ, сабыр, зӕрдӕмӕдзӕугӕ зарджытӕ, нӕ кӕфтытӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, культурӕйы ирон фырнымдзинад куы нӕ уа, уӕд нӕ алы къахдзӕф дӕр кӕнӕ рахизырдӕм цӕуы, кӕнӕ галиуырдӕм цӕуы. Ӕмӕ зӕгъӕм, кӕд ӕгӕр нӕхиуыл фервӕссыдыстӕм ӕмӕ нӕ культурӕ уымӕн афтӕ нӕхи цӕсты кадджын кӕнӕм. Иуӕй раст. Нӕ алыварс чи, уыдон уый аккаг не сты? Нӕ алыварс чи, уыдон тынг кусынц сӕхиуыл, тынг кусынц, бауырнӕдтӕ. Уый тыххӕй ма алы хатт дӕр вӕййӕм сыхаг республикӕты, вӕййӕм ма фестивальтӕм дӕр фӕкӕсӕм, сӕ хорздзинӕдтыл дӕр сын фӕцин кӕнӕм. Раст зӕгъыс, нӕхиуыл ӕгӕр барвӕсыдыстӕм. Нӕ мах дӕр хъуамӕ кусгӕ кӕнӕм бон-изӕрмӕ. Мӕнӕ цы хъыгдары? Нӕхӕдӕг. Цӕмӕй адӕймаг куса, уый тыххӕй фадат хъӕуы, нӕ? Хӕр зӕгъӕм, алкӕм дӕр сарӕзтой хорз фадат. Алы театры дӕр ис фадат, мызд дӕр фӕфылдӕр и, гӕнӕнтӕ ис, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр цыма нын нӕ уайы, фӕнды ма нӕ, фӕлӕ нын цыма нал уайы уый хуызӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕр сӕрмагонддзинад ферох кодтам ӕмӕ нӕ къухы уый тыххӕй нал ӕфты. Мӕ уыцы сӕрмагонддзинад та у фӕрнымдзинад мӕнмӕ гӕсгӕ. Ага. Фатима, мӕнӕ не хсӕн ис Куымӕридтаты Тенгиз. Иугӕр фадӕтты кой скодтай, уӕд ма фадӕттӕй уый афӕрсӕм. Тенгиз, уӕ фадӕттӕ фӕхуыздӕр хъуамӕ уой ӕви фӕхуыздӕр сты ныр? Хъуамӕ фӕхуыздӕр уой тагъд рӕстӕджы. Хъуамӕ фӕхуыздӕр уой. Кусын уӕм ӕрцыдис? О, Фыццаджыдӕр ис Сабырдзинады проспектыл. Мӕ дзы адӕм бирӕ ис проспекты. Мӕ дзы алы къуыри дӕр нӕм хъуамӕ уа концерттӕ. Сабат, хуыцаубоны. Мӕ дзы стыр зал куы уа, уӕд уыйбӕрц адӕм нӕм куы къуыри дыууӕ хатты куы дӕттай, уӕд уыйас адӕм ӕмбырд дӕр нӕ кӕндзӕнис. Хорз, нырма мӕнӕ паддзахады бӕрны чи ис, уыцы адӕмимӕ ныхас кӕнын, фӕлӕ не хсӕн ис фольклоры куыст чи кӕны, ахӕм минӕвар дӕр. Табуафси, Люда, уӕ фадӕттӕй сымах разы стут? Йер Хуыцау хорз ма ӕртӕккӕ цы залы кусӕм, уырдыгӕй нӕ нӕма ратардтой. Мӕ уал Хуыцауӕн табу. Нӕма цы хоныс? Хъавынц? Хъавгӕ мӕ нӕ зонын, фӕлӕ нырма нӕм абоны онг нӕм кӕсынц нырма хорз цӕстӕй. Фӕлӕ, гъерӕй куыд зӕгъон, никӕй стӕм. Нӕхи хъаруйӕ кусӕм, нӕхи хъарутӕй архайӕм, афӕдз иу хатт фестивальтӕм дӕр ацӕуӕм, уый дӕр нӕхи хардзӕй, нӕхи хъаруйӕ. Дзаума дӕр нӕхи хъаруйӕ кӕнӕм, нӕхи хардзӕй кӕнӕм. Концертты, горӕты цыдӕриддӕр концерттӕ вӕййы, ну, стӕм хатт йеддӕмӕ алы концертты дӕр архайӕм. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, кӕд ӕмӕ стӕм культурӕйы кусӕг, аивады кусӕг, уӕд иу гыццыл искӕцӕй цӕстдард куы уаид, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорз уаид. Гер, чи мӕм кафы, уыдон ӕз афтӕ фӕхон, зӕгъын, адон сты рынчын адӕм. Рынчын, ома аивадӕй рынчын. Зӕгъӕм, фӕндырдзӕгъдӕгӕн фидын нӕ бон нӕу, додолайы цӕгъдӕгӕн дӕр нӕ бон фидын нӕу. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Хуыдиаты Тамарӕн нӕ фӕндырдзӕгъдӕгӕн Уый дӕр лӕвар кусы, йӕ бон куыд у, афтӕ архайы. Ныртӕккӕ ам байхъусгӕйӕ алчидӕр йӕ фадӕттӕ гыццыл стыр къуылымхдзинад ӕййафы. Мӕнӕ нӕ музей дӕр лӕууы федералон программӕйы 2000 дыккӕгӕм азы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн хъуамӕ Хуыцауы фӕндӕй нӕ музей цалцӕггонд ӕрцӕуа. Фадӕтты кой хуымӕтӕджы нӕ райдыдтон, уымӕн мӕ фӕнды нӕ ныхас иучысыл уӕддӕр уыцы нырыккон культурӕмӕ аздахын, цӕмӕ иугӕр адӕймагӕн фадат куы нӕ уа, уӕд ӕм мыййаг кӕд кусын дӕр уыйас нӕ цӕуы. Цы зӕгъинаг дӕн, Валера, дӕ хорзӕхӕй, нырыккон ирон культурӕ ды куыд ӕмбарыс ӕмӕ йын цы нӕ фаг кӕны? Кӕнӕ та дзы уӕлдай цы ис? Ис иу ныхас, кӕцы бамбардзӕн афтиддӕр ирон адӕймаг. Мӕ уыцы ныхас у ӕгъдау. Ӕгъдау куы нӕ уа канд культурӕйы нӕ, фӕлӕ Хӕдзарӕй адӕймаг ӕгъдау куы нӕ рахӕсса, уӕд дарддӕр дӕр адӕмӕн ницы байуардзӕн. Фӕлӕ адӕймаг ӕгъдауимӕ хӕдзарӕй куы рацӕуы ӕмӕ йӕ куы фӕхӕссы йӕ куысты мидӕг дӕр, уӕд куыст ӕнцондӕрӕй ацӕуы ӕмӕ адӕймаджы уӕд хуыздӕр бамбарынц ӕмӕ йӕ хуыздӕр айсы сӕ миддуне иннӕ адӕмӕн. Ер мӕм ахӕм хъуыдыйы нӕ зонын, фӕцӕудзӕн искӕй зӕрдӕмӕ ӕви нӕ. Мах абон ам зӕрдӕтӕ не лхӕнӕм, мах цы у, уый дзурынмӕ хъавӕм. Аивад хъуамӕ асламӕй уӕйгонд хъуамӕ макуы уа. Уӕлдайдӕр та лӕвар. Ӕмӕ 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 ӕхцаты кой ацы ран фӕбӕлвырддӕр кӕн. Уый тыххӕй дӕр нӕ культурӕ ахӕм уавӕры и, ӕмӕ уый тыххӕй ма бирӕ культурӕйы кусджытӕ иууылдӕр кусынц Аслам, науӕд ӕнӕхцайы мӕнӕ ӕрдӕбон куыд фехъуыстон, афтӕ. Ӕз фӕкусын лӕвар. Кӕннӕуӕд лӕвар, куы нӕ стыр ӕхцатыл. Дыууӕйӕ иу. О. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ аивады кусджытӕй мӕнӕн мӕ уавӕр бирӕтӕй у хуыздӕр. Ӕз бирӕ къордты кусын республикӕимӕ. Хъыгагӕн, ахӕм мыздтӕ сын бонмӕ дӕр уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕз бахардз кӕнын. Ӕмӕ хъыгагӕн нӕ культурӕ дӕр уыцы уавӕры уый тыххӕй ма адӕм сӕхи агурынц ӕндӕр куысты хайы ӕмӕ сын уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, цӕмӕй сӕ миддунемӕ сӕ зӕрдӕ раргом кӕной, цы аивады кусынц, уым. Ӕмӕ кӕд фӕсивӕд дӕр уый тыххӕй нӕ комынц ӕмӕ дзы, ома, мӕнӕ стыр ӕхцатӕ нӕй, ӕмӕ дзы цы кусӕм? Раст зӕгъыс, уый тыххӕй та хъуамӕ культурӕйы уа ирд кусӕг. Ирд стъалы, кӕцымӕ кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ тырной ӕмӕ кусой сӕхиуыл, цӕмӕй уыцы уавӕрмӕ схизой. Табуафси. Мӕнӕ стыр ӕхцайыл кӕм кусыс, уый ам Ирыстоны вӕййы ӕви ӕндӕр рӕтты? Мӕ разӕй цыдӕр хӕрдзӕнис, Люда. Дӕ фарста уыди? Хъыгагӕн, ӕндӕр бӕстӕты. Валера, ӕрдӕбон ӕгъдау кой скодтай ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма ӕгъдау ӕвзагимӕ дӕр тынг баст у. Мӕ ацы ран мӕнӕ хуымӕтӕджы не рбахуыдтам ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы не хсӕнмӕ. Аннӕ, зӕгъ-ма, куыд дӕм кӕсы, ӕвзаг культурӕйы цӕджындзтӕй мыййаг иу нӕу? Тынг раст зӕгъыс. Ӕвзаг у культурӕйы цӕджындзтӕй иу. Ермӕ нӕм размӕ ӕгъдау кой скодтой, нӕ? Ӕгъдӕуттӕн сӕ сӕйрагдӕр у бӕрц. Мӕнӕ абон нӕ равдыст хуыйны, цы равдыстмӕ нӕ ӕрбахуыдтат, уый хуыйны бӕрцытӕ. Ӕмӕ ёй дӕр тынг, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы нӕу. Ӕмӕ кӕд ӕгъдӕуттӕн сӕ сӕйрагдӕр бӕрц уыд, нӕ фыдӕлтӕ бӕрц зыдтой алцӕмӕй дӕр. Царды алы фӕзилӕны дӕр. Мӕ хъыгагӕн, ӕртӕккӕйы рӕстӕджы уый нал и. хъыгагӕн. Ермӕнӕ мах кусӕм фӕсивӕдимӕ ӕмӕ фӕсивӕдимӕ кусынӕн хъӕуы бындур, бындур ын хъӕуы идеологи. Йе фӕсивӕдимӕ куы ныхас кӕнай, уӕд хъуамӕ йӕ уды исты уа уыцы ӕрыгон адӕймагӕн. Ӕртӕккӕ тынг зын уавӕр ис культурӕ, нӕ? Знӕгтӕ тынг архайынц знаггад кӕныныл, ӕвзӕр хабӕрттӕ кӕныныл ӕмӕ ӕрыгон адӕймагӕн зын вӕййы равзарын, ахӕм арӕзтдзинад цы у, йӕ хӕдзары йӕ рӕстырдӕм куы нӕ ардауой, йӕ хӕдзары йын рӕстырдӕм куы нӕ амоной хабӕрттӕ, уӕд ын тынг зын вӕййы, уымӕн ӕмӕ уый ахӕм зондимӕ рацӕуы. Иугӕр мын мӕ бинонтӕ йӕ уыцы зонд амонынц, уӕд уый раст у. Ӕмӕ йын хистӕртӕ та, йӕ ӕхсӕнады хистӕртӕ, цы ахуыргӕнӕн бынат уа, уыдоны хистӕртӕ хъуамӕ ӕмбарын кӕной, ис ма ӕндӕр цӕстӕнгас дӕр цардмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд уый хъуыды кӕндзӕн ӕмӕ ӕвзардзӕнис. Анна, афтӕ зӕгъыс, знӕгтӕ тынг архайынц, зӕгъгӕ. Чи зоны, уый карз ныхас загътон. Чи зоны, ӕз демӕ разы нӕ дӕн иу хъуыддагӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕхӕдӕг дӕр цыма фӕстейы нӕ баззадыстӕм нӕхи хорзӕхтӕ байсысын кӕнынмӕ. Бахатыр кӕнут, зӕгъынмӕ хъавыдтӕ Европӕйы нӕм цы интернеты уылты ӕмӕ фӕнды мӕ бафиппайын, мӕнӕ ахуыргӕнӕндонты тыххӕй райдыдтам дзурын ӕмӕ культурӕ та фӕстӕ война, зӕгъынц афтӕ, аивад ӕмӕ литературӕ ӕмдзу кӕнынц, уыдон мӕ ныхӕстӕ не сты, уыдон сты Белинскийы ныхӕстӕ. Фӕлӕ ма мӕ бафиппайын фӕнды, мӕнӕ Валера тынг раст ныхас загъта, ӕгъдау, ӕгъдау, фарн, уыдон сты иууылдӕр хӕдзарӕй цӕугӕ. Мах рӕстӕджы, ӕртӕккӕ мын афтӕ ничи зӕгъдзӕнис, мӕнӕ раст нӕ зӕгъын, зӕгъгӕ. Мӕ рӕстӕджы, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ стӕм иу дӕр ӕрыгӕттӕ, нӕ? Уыцы фарн, уыцы ӕгъдау, хъомыладон куыст махӕн лӕвӕрдтой нӕ хистӕр фӕлтӕр. Скъолайы махӕн лӕвӕрдтой зонындзинӕдтӕ, афтӕ нӕ цӕуы, афтӕ цӕуы. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ахуыргӕнӕндӕтты уӕлдай нӕу, рӕвдауӕндӕттӕ сты, скъолатӕ сты ӕмӕ колледжтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Уыдоны уӕхсчытыл ӕвӕрд ӕрцыд уыцы хъомыладон куыст, кӕцы хъуамӕ алы ныййарӕг дӕр йӕ хӕдзары куса йӕ сабиимӕ. Телеуынад куы рапарахат имӕ Европӕйы науӕд Амырык Фӕлӕ, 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 ныр ныртӕккӕ нӕмынмӕ хъавыс телеуынынады ӕви куыд? Нӕ, мах цӕмӕ. Мах нӕ, хорз дарддӕр кӕй нӕмыс, уый зӕгъ. Нӕмынмӕ никӕй хъавын, уый тыххӕй мӕ уыдон уӕхсчытыл дӕр сӕ не вӕрын, ма уыдон аххос у. Ӕз Ахӕм къордты хъомыл кодтон ӕмӕ дзы ӕвзӕрдзинад дӕр уыдтон, карз ӕвзӕрдзинад. Фӕлӕ мӕнмӕ, мӕнӕн мӕ бон хъӕддыхӕй зӕгъын у, уӕйбӕрц хъару мӕм разынди мӕ уыцы ӕвзӕрдзинадмӕ мӕ зӕрдӕ никуы бахсайдта. Мӕ уый дӕр бынтон раст нӕу, ӕрцӕ се ппӕт аххос кӕнӕм телеуынады аххос, интернеты аххос. Уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр хъуамӕ адӕймаг рахӕсса йӕ бинонтӕй. Кӕмдӕриддӕр куы вӕййын фӕсарӕнты, уӕд фыццаджыдӕр фӕхъуыды кӕнын мӕ бинонты сӕрыл, цы адӕм, цы адӕмыхаттӕй рацыдтӕн, ӕмӕ ме гъдауыл ирон адӕмы сӕрыл фӕхъуыды кӕнын. Уыдон стыр ныхӕстӕ не сты. Ӕмӕ уый фӕсарӕнты искӕй хъӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Ну, фыццаджыдӕр мӕн хъӕуы. Дӕхи. Цӕмӕй мӕ бинонты сӕрмӕ куы фӕхудинаг кӕнон, цӕмӕй ирон адӕмы сӕрмӕ куы фӕхудинаг Мӕ кӕд дӕумӕ худинаг цы кӕсы, уый фӕсарӕнты ӕрвылбоны цыдӕр хабӕрттӕ сты. Мӕ уыдон сӕ хабӕрттӕ сты. Мӕ сыл уӕд цӕмӕ хъуыды кӕныс? Цас адӕм ӕрбаласӕм ардӕм, кӕцытӕ фӕдис кӕнынц нӕ культурӕйыл, рыхъусынц не гъдаумӕ дӕр, мӕ сӕ фӕфӕнды цыдӕр мах культурӕйы рахӕссынмӕ, чи зоны ма йӕ бинонты дӕр арф уидӕгтӕ цӕмӕй ауадзой цыдӕр хабӕрттӕ ирон ӕгъдауы мидӕг. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕ хъуамӕ тырнӕм. Ӕртӕккӕ ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, Людӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ уӕ ныхмӕ цы фӕсивӕд бады, уыдоны дӕр уын бацамонон. Уыдон сты нӕ республикӕйы аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕ, гас нӕм цӕут сымах дӕр. Лӕмбынӕг хъусут ӕмӕ гӕнӕн ис цыдӕр фӕрстытӕ уын фӕзындзӕн ӕмӕ сӕ-иу ма бахӕлӕг кӕнут. Баныхас кодтам? Немӕ хорз. Нӕхӕдӕг афтӕ ӕмхиц цӕмӕ стӕм искӕй удварны хӕзнатӕ исынмӕ? Афтӕ ӕнцондӕр у цӕрын. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ у зындӕр цӕрӕн. Мӕнӕ Европӕйы ӕрыгон фӕсивӕд куыд цӕрынц, афтӕ та у цӕрын ӕнцон. Ӕмӕ уӕд культурӕ адӕмӕн ӕви адӕм культурӕйӕн? Кӕд иугӕр афтӕ ӕнцондӕр у, уӕд? Ӕнӕ культурӕ нӕй гӕнӕн, нӕй гӕнӕн. Куы ныууадзӕм нӕ культурӕ, уӕд нӕхи дӕр ныууадздзыстӕм. Адӕймаг йӕхи нал фенкъары, куыд адӕймаг, афтӕ, ӕнӕ культурӕйӕ. Мӕ куыд наци дӕр фесӕфдзыстӕм. Куыд, мӕ куыд наци дӕр афтӕ. Люда, дӕхӕдӕг та мӕ ракъахтай, куыд фӕзӕгъынц, куыд наци дам фесӕфдзыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд цӕмӕй исӕм искӕй хорзӕхтӕ? Афтӕ ӕнцонӕй. Куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ хӕрзхуымӕтӕг дӕнцӕджытӕ райсӕм. Чындзӕхсӕв, ӕнӕмӕнг дзы лезгинка, нӕхи ирон кабардинский ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕмӕн афтӕ? Цӕмӕн куы зӕгъай, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ зӕгъӕм кафты тыххӕй, нӕ? О, зӕгъӕм, кафтӕй ӕнцондӕр у. Цы у? Ӕнцондӕр у. Ӕнцондӕр. Лезгинка ныццагътой мӕ дӕ хи пъолтыл хой, гӕппытӕ кӕ, цъилдух зил. Афтӕ ӕнцондӕр нӕу. Уӕдӕ ма исти ханты кафт ракӕнӕд. Уӕдӕ ма нӕхи уӕздан хонгӕ исти ракафӕд. Уый зын кафӕн у. Уым хъуамӕ уд уа, уӕздандзинад уа, ӕгъдаудзинад хъуамӕ равдисай Йосы кафты. Лезгинкӕйы та чъыллиппытӕ кӕмӕ. Куыддӕриддӕр дӕ фӕнда, афтӕ ма хъуыддаг цӕудзӕн. Тенгиз, ды ды ахӕм оркестры дирижер ӕмӕ дзы отель Калифорния та нӕ фехъусдзынӕ, зӕгъӕм. Фӕлӕ дзы фехъусдзынӕ национ музыкӕйы хуыздӕр хӕзнатӕ. Ником уыдис отель Калифорнияты хъуыды, ацӕгъдыны хъуыды. Нырма нӕ. Нырма нӕ, цӕуыннӕ? Уым оркестрӕн йӕ фыццаг, фыццаджыдӕр йӕ нысан. Йӕ нысан у хъуамӕ ирон культурӕ, сыгъдӕм ирон музыкӕ афтиддӕр, сыгъдӕг ирон. Ӕмӕ ис нӕм нӕ сыхаг республикӕты музыкӕтӕ дӕр уацмыстӕ нӕм ис. Кабардайӕ дӕр, Цӕцӕнӕй дӕр, Дагестанӕй дӕр ис нӕм алцыдӕр уырыссаг классикон музыкӕ уацмыстӕ дӕр нӕм ис, фӕлӕ фыццаджыдӕр уӕддӕр концертты мах ӕвдисӕм нӕхи ирон музыкӕ. Ӕмӕ уым, зӕгъӕм, ӕрыгон фӕлтӕрӕй тынг арӕх ӕрбацӕуынц? Цӕуынц арӕхӕй-арӕхдӕр. О, фӕлӕ ахъуыды кодтай дзуапп раттыны размӕ. Ӕмӕ тыххӕй ӕрбатӕрынц фӕсивӕды? Ӕви сӕхи гъдауӕй? А, сӕхи гъдауӕй. Сӕхи гъдауӕй? Бӕлвырдӕй зоныс? О. Хорз, тӕккӕ сын сӕхи афӕрсдзыстӕм. Зӕгъут-ма уӕ хорзӕхӕй, фӕстаг хатт кӕд уыдыстут, зӕгъӕм, национ музыкӕйы концерты? Дӕуӕй райдайӕм. Рагӕй нӕ уыдтӕн. Рагӕй зӕгъдзӕн, рагӕй нӕ уыдтӕн. Ма цӕуылнӕ уыдтӕ? Ну, мийаг мӕхи аххос дӕр у, ма нӕуи республикӕйы дӕр тынг цъус ӕвӕрынц концерттӕ, ирон, ирон зарджыты концерттӕ. Мах Мариинский театры вӕййӕм, уым оперӕмӕ фӕкӕсӕм, оркестры концерттӕм. Фӕлӕ Ага, рагӕй нӕ уыдтӕн ӕз. Зӕгъӕм, мӕнӕ раджы нӕ республикӕйы уыдис Сергей Лазарев. Уырдӕм ацӕуис ӕви национ музыкӕйы концертмӕ? Конечно, национ музыкӕйы концертмӕ. Машай. Серьезно, Лазарев. Лазарев, знон та нӕм бистӕ уыди. Ну, Зонге кӕныс, знон уыди уый. Знон уыди, хо. Ме бахъуыды кодтай, зӕгъӕм, ӕртӕрдӕбон Тенгисы концерты кой кодта, уыдон кӕд уыдысты, уый? Нӕ бахъуыды кодтон. Уымӕ мӕ Тенгизы концертӕн мӕнӕ йас афишӕ вӕййы. Бистӕвӕнтӕ мӕнӕ йас. Барутӕй. О, мӕ алы Тигъыл. Тигъыл куы уынай, маршруткӕ куы цӕуыс, уӕд куыдӕй хъуамӕ ферох кӕнай? Мӕнмӕ гӕсгӕ Тедеты Мурат ӕртӕккӕ цы ныхас расайдта, уый дзӕбӕх хъуыдыйы аккаг у. Раст нӕ уыдзӕн афтӕ, куы зӕгъӕм, ма Европӕйы науӕд Амырыкӕй исӕм афтиддӕр цыдӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ. Ис музыкӕйы наследи, кӕцы, мӕнмӕ гӕсгӕ, фылдӕр рацыди Европӕйы классикон музыкӕйы кой кӕнын. Ис живопись. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ нӕ культурӕмӕ цыдӕр истдзинӕдтӕ нӕм уа, фӕлӕ хъуамӕ уой се ппӕты хуыздӕр. се ппӕт хуыздӕр дӕнцӕгтӕ хъуамӕ Мӕ сӕ чи взардзӕни? Мӕнӕ уыдон хорз сты, мӕнӕ уыдон та ӕвзӕр сты, зӕгъгӕ. Ис республикӕйы бирӕ ахӕм адӕм, культурӕйы кусджытӕ, кӕцытӕ сахуыр кодтой, фесты каст стыр институттӕ, стыр академитӕ. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ахӕм бар хауы, цӕмӕй нӕ культурӕмӕ уыцы хуыздӕр хабӕрттӕ рахӕссой. Хорз. Тенгиз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ афишӕ куы ныффыссут, уӕд ахӕм гыццыл цӕмӕ вӕййы? Гыццыл нӕ вӕййы. Уӕдӕ цы вӕййы? Стыр вӕййы, фӕлӕ бирӕ нӕ вӕййынц. Куыд бирӕ ома? Афтӕ горӕт Парахатгондӕй ома? Мӕ цӕуылнӕ вӕййынц? А фӕстаг рӕстӕг иуылдӕр мӕнӕ интернетмӕ, телевиденийыл архайынц, мах дӕр сӕ уырдӕм раттӕм. Ма афӕрс, сӕ билет цас кӕны, ма иннӕ артисттӕн дӕр цас кӕны? О, зонӕм ӕй. Фӕлӕ ацы равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд мӕ зӕрды уыдис нӕ разагъды лӕгтӕй иуы ныффыссын. Адӕмон фыссӕг Агънаты Гӕстӕны цы нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ, нӕ культурӕйӕн, уыцы фарстӕм радтам. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм байхъусӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ цӕуыл аныхӕстӕ кӕнӕм, уый фӕстӕ уый загъта. Табуафси. Культурӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ хауы. Адӕймаг цӕмӕй аив у, цӕмӕй рӕсугъд у, йӕ ацыд, йе рбацыд, йӕ ныхасуаг, йӕ фӕзылдтытӕ, йе гъдау, йе фсарм, уыдон иууылдӕр хауынц культурӕмӕ. Ӕмӕ уый фӕрцы ӕнӕхъӕн ӕхсӕнад дӕр кӕны рӕсугъддӕр. Советон цардарӕзт куы уыди, уӕд уый стыр ӕргом здӕхта адӕмты культурӕйон цардмӕ. Йӕ сӕйраг куысты къабӕзтӕй иу уыди уый. Хъыгагӕн, советон бӕстӕ куы ныппырх и, мӕнӕ тулдзбӕлас куы ныппырх кӕна ӕмӕ куы ахауа, афтӕ советон бӕстӕ куы ныппырх, уӕд уыцы фарста дӕр иуварс ахауд. Культурӕмӕ бӕстӕйы разамынджытӕ, бӕстӕйы хицауад сӕ хъус нал дардтой ӕмӕ, зӕгъӕн ис, раууатмӕ цыди сабыргай. Фӕлӕ йӕ фӕстаг азты та бамбӕрстой, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕз куыд ӕмбарын, афтӕмӕй бирӕ архайд цӕуы, цӕмӕй культурӕ фӕстӕмӕ йӕ гаччы сбада. Культурӕйы галуантӕ, культурӕйы хӕдзӕрттӕ, театртӕ, музейтӕ, кафджыты къордтӕ, алыхуызон культурӕимӕ баст чи у, уыдон. Фӕлӕ уӕддӕр уый фаг нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр уый фаг нӕу. Уый тыххӕй ӕмӕ куы зӕгъын, цӕмӕй адӕм рӕсугъд уой, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийы барой, цӕмӕй адӕймаг аив уа, уый баст у культурӕимӕ. Ӕмӕ уымӕ цас тынгдӕр нӕ хъус дарӕм, цас тынгдӕр ӕм здӕхт цӕуа, афтӕ адӕймаг дӕр уыдзӕни рӕсугъддӕр. Фӕлӕ хъуыддаг фыццаджы фыццаджыдӕр аразгӕ у ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ӕмӕ уымӕй та, хъыгагӕн, ныртӕккӕ фаг не сты. Цӕмӕй культурон кусӕндӕттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусой, уымӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ культурӕйы чи кусы, уый дӕр адӕймаг у, уый дӕр цӕрын хъӕуы. Уый дӕр хъуамӕ мызд куыд ӕмбӕлы, ахӕм мызд иса, йӕ бинонты дзы дарын фӕраза. Иугӕр йӕ рӕстӕг, йӕ цард ууыл хардз кӕны, гъеуӕд. Иннӕ фарста та уый, ӕмӕ цы культурӕйы кусӕндӕттӕ и, уыдонмӕ дӕр ноджы куы зӕгъын, нӕ республикӕйы разамынд сӕм стыр цӕстӕнгас дары, фӕлӕ сӕм хъӕуы ноджы хуыздӕр цӕстӕнгас, ноджы фылдӕр цӕстӕнгас нӕ музейтӕм, нӕ театртӕм, не сфӕлдыстадон цӕдистӕм. Афтӕ хъуыды кӕны, Агънаты Гӕстӕн чи у, уый дӕр ӕхцайы кой скодта, Валера, ды кӕй нӕ уарзыс уыцы темӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ аивӕдты колледжы ис студенттӕ. Иу зал дӕр сӕм нӕй, мӕнӕ кӕм кафой, зӕгъгӕ, цыдӕр къласты кафынц. О, цыдӕр гыццыл къуымты кафынц. Ӕмӕ цалдӕр хатты уый тыххӕй ныхас систон мӕ ныртӕккӕйы ныртӕккӕйы рӕстӕг, дам, нӕ бон ницы уа кӕнын. Ӕмӕ дзы хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ стыр ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Адӕймаг йӕ хӕдзарӕй куы рацӕуа, уӕд уый дӕр уже ӕгъдау у мӕ культурӕ у. Цы хуызӕнӕй рацӕудзӕн, куыд рацӕудзӕн. Ӕмӕ мӕ зӕгъын цы фӕнды, мӕ рӕстӕг уый дард рӕстӕгты уыди. Дард нӕ уыди, афтӕ ма Дард уыди. Нӕ уыди, нӕ. Зӕгъӕм, коллектив, ансамбль уа, цы уа, кӕдӕмдӕр цӕуы. Гастрольты, йӕ фестивальмӕ кӕдӕмдӕр. Уыди культурӕйы совет. Министрӕй райдай, уӕд ма Ужегаты Солтанбег уыди. Йой сӕргълӕууӕгӕй уыди совет. Бакастысты, цы ласут, Ирыстоны цӕсгом ӕвдисут ӕмӕ бакӕсӕм, цы ласут. Мӕ-иу цыдӕртӕ загътой, мӕн афтӕ нӕу, мӕн та афтӕ нӕу. Ӕртӕккӕ та кӕй куыд фӕнды, афтӕ цӕуы. Уый цӕуыл дзургӕ у, культурӕмӕ фаг цӕстӕнгас дард нӕй. Бӕргӕ, Люда, абон цы хъуыддӕгтыл дзурӕм, уыцы фарстытӕ мӕ фӕндыдис раттын нӕ министрады минӕвӕрттӕ искӕмӕдӕр, фӕлӕ нӕ саккаг кодтой мӕ цы бакӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ дзуапдӕттӕг абон стут сымах. Лаура, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ кӕд мӕнӕ ӕрыгӕтты дӕр уый тыххӕй нӕ хъӕуы ныртӕккӕ нӕ культурӕ ӕмӕ фаг тасаг ӕмӕ фаг ивынад ӕм кӕй нӕ хӕццӕ кӕны ног рӕстӕджыты ралӕудимӕ? Цы гъдӕуттӕ фенын, зӕгъӕм, чындзӕхсӕвы нӕ, уыдон афтӕ фӕлмӕнӕй зӕгъгӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ махӕн, ирон адӕмӕн, нӕ культурӕ, нӕ истори у тынг хъӕздыг. Афтиддӕр нӕ кӕфтытӕ цӕй аргъ сты, нӕ? Нӕ кӕфтыты мидӕг ӕз хореограф нӕ дӕн, хатыр мын фӕуӕд нӕ, фӕлӕ уӕздандзинад, ӕфсармдзинад, нӕ? Ер иннӕ адӕмыхатты тыххӕй ӕз ницы зӕгъын у мӕ бон, фӕлӕ фыццаджы дӕргъы хъуамӕ мах нӕ цӕстӕнгас аздӕхӕм нӕхи ирон кӕфтытӕм. Зӕгъӕм, чындзӕхсӕвы рӕстӕг чындз. Дыууӕ, раз, дыууӕ хатты разгӕмттӕ цӕмӕ скӕны? Уый фыдӕлтӕй мӕ мады мад-иу афтӕ дзырдта, иу бон дыууӕ къабайы скӕн, чындздзон къабайы, уый царды мидӕг тынг ӕвзӕр нысан дӕтты, зӕгъгӕ. Мах не ргом хъуамӕ ӕздахӕм нӕ культурӕмӕ, нӕ традицитӕм. Традицитӕм хауы ӕвзаг дӕр. Арӕхдӕр хъуамӕ мах дзурӕм, стӕй нӕ ӕргом фӕсивӕды ӕздахӕм аивадмӕ, ӕвзагмӕ. Хъыгагӕн, мах не взаг Елхоттӕм дӕр ӕй нал зонӕм. Афтӕ нӕу? Уырыссагау, иронау куы фӕдзурӕм, уӕддӕр нын дзы вӕййы кӕмдӕр уырыссаг ӕрбайсгӕ дзырдтӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уыдон раст нӕу. Хъуамӕ уа алкӕмӕн дӕр уа рӕсугъд литературон аив дзырд. Сывӕллонимӕ фондз азмӕ вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ мад фылдӕр рӕстӕг. Фыд ӕрбауайы кӕмдӕр, кӕд ӕй фены, уӕд изӕрыгон йӕ сывӕллоны куысты фӕстӕ фены сахат, дыууӕ. Мӕ фылдӕр рӕстӕг сывӕллонимӕ ӕрвиты мад. Ӕмӕ зӕгъӕм, нӕлгоймаг дзуры иронау, бахъуыддаг кодта ӕмӕ йӕ бинойнаг та нӕ дзуры. Уӕд уже уыцы бинонты сывӕллон нал сдзурдзӕн иронау. Уый тыххӕй ма садикты дӕр дзурынц уырыссагау, скъолаты дзурынц уырыссагау, ма афтӕ дарддӕр. Уынджы дзурынц уырыссагау. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ сӕ удӕй арт цӕгъдынц, фӕлӕ цӕуыл цӕгъдынц, уый сӕхӕдӕг дӕр нӕ зонынц. Кӕддӕр ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Зӕгъы, тынг хорз ӕмбарын, тынг хорз ӕнкъарын, мӕ тыххӕй фӕзӕн ӕвзаг. Мӕ та хъомыладон куыст ӕмӕ ӕвзаг куыд фӕзӕгъынц, размӕ рахӕссын. Ӕвзагмӕ гӕсгӕ йӕ рӕвдауӕндонӕй куы нӕ райдайӕм, уӕд дзы цыма ницы рауайдзӕн, афтӕ мӕм фӕкӕсы цӕмӕндӕр. Йе мӕ рӕстӕг уӕ фарн бирӕ уӕд еппӕтӕн дӕр. Мӕ кӕстӕртӕ, ну, уӕды заман афӕдз куы цыди сывӕллоныл, уӕд ӕй хъуамӕ яслитӕм радтаиккой. Ӕмӕ яслитӕ иронау чи дзуры? Мӕ сывӕллон хӕдзармӕ ӕрбацыди, мӕ а, нӕ мӕ бамбардзӕн, иронау ӕм куы сдзурон, уӕд мӕ нӕ бамбардзӕн. Мӕ та йӕм уырыссагау сдзур. Мӕ афтӕ фыццагон абон заууатмӕ ӕрцыдыстӕм. не взагимӕ. Уый дӕхи кӕстӕрты кой кӕныс? Сӕттыс ыл, нӕ? Сӕттын. Афтӕ нӕ зӕгъӕн мӕ бынтон ӕвзӕр стӕм. Иу афӕдзӕй иннӕ афӕдзмӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр стӕм. Цӕгдӕр зӕгъын, уый тыххӕй мӕ нӕй афтӕ зӕгъын, мӕнӕ нӕ фӕсивӕд иронау нӕ дзурынц, сӕхӕдӕг агурынц ирондзинад. Сӕхӕдӕг ӕртымбыл вӕййынц ӕмӕ кӕфтытӕ дӕр ахуыр кӕнынц. Нӕй гӕнӕн ӕмӕ домын афтид мадӕлтӕй дӕр нӕ, Валера. Ӕз дӕу ӕмбарын, фӕлӕ ды дӕр мӕн бамбар, уыцы цалдӕр сахаты дӕ сывӕллӕтты цур куы уай, уӕд уыдон дӕр хъуамӕ ӕнцад куы бадай мӕ дзургӕ дӕр куы нӕ кӕнай, уӕддӕр ӕй хъуамӕ ӕнкъарой, цӕгирон лӕг дӕ, уый. Хъыгагӕн, интернеты тыгъдадмӕ куы ацӕуынц, уӕд бирӕ хорздзинад дӕр не ссардзысты. Фӕлӕ ӕркӕсут ма, уӕхӕдӕг интернетмӕ куы бацӕут, нӕ, уӕд ирон уацмыстӕ бирӕ ссарут? Ӕппындӕр нӕ. Ӕз дӕр уый зӕгъын. Ирондзинад дзы бирӕ ссарут? Нӕ. Ног уацмыстӕй цыдӕриддӕр фӕфыссынц, ссарут иронау, не ссардзыстут ӕппындӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд адӕм тых кӕнынц мӕнӕ интернеты тыгъдадӕй, уӕд мах дӕр уыцы хӕстмӕ хъуамӕ бацӕуӕм ӕмӕ мӕнӕ нӕхи ирондзинад цыдӕриддӕр хорздзинадӕй и, цыфӕнды уацмыстӕ дӕр, уыдон иууылдӕр интернеты мах дӕр пайда кӕнӕм уыцы фӕрӕзтӕй. Фатима, фӕнды ма мӕ, цӕмӕй иу хатт ма байхъусӕм Агънаты Гӕстӕнмӕ, уымӕн ӕмӕ уый культурӕйы рахӕцӕнтӕй иу хоны чиныг. Ӕмӕ ногӕй та йӕ хъуыдытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фехъусын аккаг сты. Табуафси, Гӕстӕны ма нын иу хатт равдисут. Алы рӕстӕг дӕр, алы ӕхсӕнады дӕр баст уыди ӕмӕ у чиныг. Иры раздзӕуӕг лӕгтӕ, нӕ рухстауджытӕ ӕппӕты фыццаг кӕуыл архайдтой, цӕмӕй махмӕ ирон адӕммӕ чиныг фӕзына. Уый тыххӕй ӕмӕ чиныг у фӕндагамонӕг, чиныг у цырагъдар, рухсгӕнӕг, адӕмӕн зондамонӕг. Нӕ сыхаг адӕмтӕй бирӕтӕм фыссынад дӕр нӕма уыди. Махмӕ та уӕд уыди чингуытӕ, махмӕ та чингуытӕ фӕзындысты раджы, ӕмӕ уыди ӕмӕ у стыр хорз хъуыддаг. Фӕлӕ, хъыгагӕн, мӕнӕ кӕцы капиталистон ӕхсӕнад куы ралӕууыди, куы рцыди, уӕд чиныг сӕфы. Чиныг цӕуы раууатмӕ. Йӕ кӕсджытӕ бонӕй-бонмӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Чиныджы цӕмӕй адӕммӕ хӕццӕ кӕна, ууыл фаг куыст нал цӕуы. Раздӕр библиотекӕтӕ, культурӕйы министрад архайдтой ууыл, цӕмӕй-иу алы чиныг дӕр бахӕццӕ уыдаид чиныгкӕсӕгмӕ. Мӕ йын уыди чиныгкӕсджытӕ. Чиныг уый ма уый уымӕн хъӕуы, ӕмӕ мах арӕх фӕдзурӕм не взаджы тыххӕй. Ӕмӕ чиныг фыццаджыдӕр у ӕвзагхӕссӕг. Ӕвзагаразӕг, ӕвзагӕн тыхдӕттӕг. Адӕммӕ нын сӕ чингуытӕ куы нӕуал уой, уӕд уыимӕ сӕ се взаг дӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ ирон чиныджы уавӕр хорз нӕу, ис ӕдзӕллаг уавӕры. Кӕддӕр нӕ чингуыты рауагъдадмӕ рауагъдад куы уыди, уӕд алы аз дӕр уагътой 120, 130 алыхуызон чиныджы. Ӕмӕ уыдонӕн сӕ 80 проценты уыдысты нӕ фысджыты уацмыстӕ, аивадон литературӕ. Ныр та ма цал чиныджы рауадзынц? Искуы иу, хъыгагӕн. Ӕмӕ уый ӕвзӕрзынӕм зыны нӕ фысджыты нӕ чингуытыл фыстӕ фыссынц ӕмӕ сӕ фыстӕ адӕммӕ нал хӕццӕ кӕнынц, уыимӕ ӕвзаг дӕр нал хӕццӕ кӕны адӕммӕ, ӕмӕ уый та хорзмӕ нӕ кӕны не взаджы дӕр, нӕ аивады дӕр, нӕ культурӕйы дӕр. Хъыгагӕн, ӕнӕуи чингуытӕ уагъд цӕуы ӕртӕккӕ дӕр. Хъыгагӕн, чи ӕхца бафид, ӕмӕ чиныг къуыри дыууӕ къуыри фӕстӕ рагӕпп ласта. Фӕлӕ цавӕр чиныг у? Аивадмӕ исты бар дары ӕви нӕ? Хъӕуы ӕви нӕ? Исты пайда у ӕви нӕ? Цавӕр хъуыдытыл бафтаудзӕн адӕймаджы? Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ йӕм сывзӕрын кӕндзӕни? Рӕсугъд хъуыдытыл ӕви змӕст? Цин ратдзӕни хорзӕй? Уый у тынг ахсджиаг фарста. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ чиныг у паддзахадон хъуыддаг. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ дзурӕм нӕ чингуыты рауагъдадыл, ӕмӕ уый иу адӕймаджы нӕ хъӕуы, уый ӕрмӕст фысджыты нӕ хъӕуы, культурӕйы кусджыты нӕ хъӕуы, уый у ӕппӕт адӕмон фарста. Анна, Гӕстӕн чиныг хоны ӕцӕгӕйдӕр нӕ культурӕйӕн йӕ рахӕцӕн. Ӕмӕ кӕд нӕ къахыр хабӕрттӕй дӕр иу уый мидӕг ис, ӕмӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ фӕлтӕр, ног фӕлтӕртӕ чингуытӕ нал кӕсынц, ӕмӕ сӕ культурӕ уымӕн уӕвгӕ дӕр нал хъӕуы. Куыд дӕм кӕсы? Тынг раст зӕгъыс. Ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, арӕхдӕр фӕсивӕд сӕ хъус дарынц техникӕмӕ, чырӕг телефонтӕм, компьютертӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ хъуамӕ техникӕ уды бартӕ ӕгӕр ма иса. Йе ӕвӕццӕгӕн, тынг зын у ӕртӕккӕйы рӕстӕджы. Ӕмӕ нӕ зонын, нӕ къухмӕ бафтдзӕн ӕви нӕ, фӕлӕ уӕддӕр архайын хъӕуы. Мах театрты дӕр фенӕм ахӕм уацмыстӕ, кӕдон лӕмбынӕг сӕм куы ркӕсай, уӕд мӕнӕ цӕй кой кӕнын, раздӕры кой, цензурӕ, зӕгъгӕ, цензурӕ дӕр нӕ. уадзинаг не сты? Ис ахӕм хабӕрттӕ дӕр нӕ. О, ис. Фӕлӕ сценӕйыл сты. Сты, о. Раздӕр-иу спектакль рауагъды размӕ уӕддӕр уыди худсовет спектаклӕн. Ӕз кафджыты зонын, театры тыххӕй нӕ зонын. Уыди, нӕ? Уыди. Стӕй канд худсовет дӕр нӕ, фӕлӕ ма уыди, раздӕр-иу уыдысты, афтӕ-иу дзырдтой, читкӕтӕ. Райстой иу пьесӕ ӕмӕ иу ӕй адӕм ӕрӕмбырд кодтой, ӕмӕ иу ӕй бакастысты, ӕмӕ алкӕцы артист дӕр ӕмӕ режиссер дӕр йӕ ныхас загъта. Мӕнӕ зӕгъӕм, хай бӕззы ви нӕ бӕззы сывӕрынмӕ. Ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, бакусӕм ыл ӕви нӕ, ӕви нӕ нӕ хъӕуы ныртӕккӕйы рӕстӕджы. Ӕмӕ иууылдӕр иумӕ иу хъуыды кодтам, хъуыды кодтой адӕм ӕмӕ-иу куыстой. Уый фӕстӕ та-иу уыди худсовет. Йӕ зӕгъӕм, премьерӕйы агъоммӕ нӕ адӕмӕй фӕдзырдтой уыцы худсовет. Ӕз ма хъуыды кӕнын, алы йӕ зӕгъӕм, фысджыты цӕдисӕй дӕр дзы ӕнӕмӕнг уыди, министрадӕй дӕр-иу дзы ӕнӕмӕнг уыди, уӕлдӕр хицауадӕй дӕр-иу дзы ӕнӕмӕнг уыди адӕм. Стӕй ма-иу фӕдзырдтой ахӕмтӕм, кӕцытӕн сӕ зӕрдӕ рысти ӕмӕ зыдтой, зӕгъӕм, театры хабӕрттӕ зыдтой мӕ уарзтой. Ӕмӕ-иу дуне адӕм ӕрӕмбырд сты, бакастысты иу спектакльмӕ. Ӕмӕ-иу ӕрцыдысты бӕззы рауадзынмӕ, уӕд-иу рауагътой спектакль, нӕ? Цыдӕриддӕр-иу сӕм хъуыдытӕ уыди, зӕгъӕм, фӕхуыздӕр кӕнӕм ацы спектакль, нӕ, уӕд-иу ӕй фӕхуыздӕр кодтой. Стӕй ма нӕм уыди дӕсны критиктӕ. Ныртӕккӕ уый у, хъыгагӕн, тынг, куыд уын ӕй зӕгъон? Дӕсныйад, нӕ? Ӕви уӕвгӕ дӕр нал ис? Нал, нал и, уӕвгӕ дӕр нал и. Уый тыххӕй ма театралон критиктӕ чи сты, нӕ, уыдон райдай мӕнӕ Мӕнӕ фыццаг къахдзӕфӕй нӕ, читкӕйӕ райдай ӕмӕ мӕнӕ рауагъды рӕстӕджы спектаклӕй фӕуыны, уыдон дын зӕгъдзысты дӕ алы къахдзӕф дӕр раст у ӕви нӕу, алы рольмӕ куыд кӕсын хъӕуы мӕ йын цы кӕнын хъӕуы. Мӕ хъыгагӕн, ахӕм адӕм дӕр нӕм нал и. Уый тыххӕй ма нӕхӕдӕг нӕхицӕн фӕдзурӕм. Ӕз зӕгъын, Валера дзӕбӕх бакуыстай, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуыс. Ӕндӕр ницыуал фӕдзурӕм. Ӕндӕр ницы Уый дӕр, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Валерӕимӕ кӕрӕдзийы куы мбарат ӕмӕ хӕлӕрттӕ схонӕн куы уа, уӕд. Ой, о. Фӕлӕ дзы, зӕгъӕм, гуымиры ныхас у, не сӕфт дзы уыныс, зӕгъгӕ, уӕд та... Уӕд та о, исты схуысты. Валерӕ, издын дзы рауади. Хорз куы уа, уӕддӕр. Фатима, раст дӕ бамбӕрстон ӕмӕ ныртӕккӕ цыфӕнды адӕймагӕн дӕр йӕ бон у, мӕнӕ ӕз цыдӕртӕ ныффыстон, зӕгъгӕ, пьесӕйы номыл сӕвӕрдтон, театрмӕ бахастон ӕмӕ Уӕд уыцы пьесӕ фыст чи у ныр, мӕнӕ ныртӕккӕ уый кӕддӕр сценӕйыл сӕвӕрдзысты, зӕгъгӕ. Цыфӕнды адӕймагӕн дӕр у йӕ бон ныртӕккӕ? Ӕз уын ӕй зӕгъдзынӕн, алы бон дӕр фӕхӕссынц сӕ пьесӕтӕ. Фысджытӕ фӕхӕссынц сӕ пьесӕтӕ. Фысджытӕ о, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм, кӕй бафӕндыд, уый? Нӕ, кӕй бафӕндыд, уыдис ахӕмтӕ дӕр, кӕдон фыццаг хатт фӕлвӕрдтой сӕхи, мӕ уыдон дӕр-иу ӕрбахастой сӕ пьесӕтӕ. Ахӕм адӕм дӕр и. Мӕ семӕ куыст куы уаид, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дзы хорз пьесӕтӕ дӕр разынид. Хорз пьесӕтӕ иумӕ бакусиккой тыххӕй ӕмӕ се ппӕты дӕр фӕнды, алы фыссӕджы дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ пьесӕ цӕра. Уый тыххӕй йӕ ныффыссы. Цӕмӕй цӕра дарддӕр ӕмӕ цӕмӕй цӕра дарддӕр, уый тыххӕй йыл бакусын хъӕуы. Мӕнӕ фӕсивӕды кой кӕд кӕнӕм, уӕд ныртӕккӕ, стӕй канд фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ цыфӕнды кары адӕймӕгтӕ дӕр Фӕнды сӕ, зӕгъӕм, ирон театрмӕ бафтын, нӕ, фӕлӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй хӕрзӕрӕджы театр кӕд бынтон рӕджы нӕ уыди, уӕд ма-иу срастгӕ, йӕ спектакльтӕ рахаста кусгӕ боны фондз сахатмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Мӕн фӕнды ирон театрмӕ бафтын, зӕгъӕм, куыд хъуамӕ бафтон ӕз кусгӕ бон фондз сахатмӕ? Уый цӕй тыххӕй афтӕ рцыди уыцы хъуыддаг? Хорз фадат. Зӕгъӕм, ирон театры ныртӕккӕ улӕфӕн бонтӕ сты къуырисӕрмӕ дыццӕг. Ды афтӕ загътай, мӕ бон нӕу бахауын, нӕ, фӕлӕ иуӕй-иуты та фӕнды се ппӕт хуыцаубонмӕ сабаты сӕ бон нӕу ратих кӕнын уыцы рӕстӕг, нӕ? Ӕмӕ уыдонӕн та ӕндӕр бӕтты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ис ахӕм хабар скӕнын, цӕмӕй цыппар боны куыддӕриддӕр куыста ирон театр, афтӕ куы кусиккам, уӕд дзӕбӕх уаид. Мӕ алкӕйы, кӕмӕн куыд амоны йӕ рӕстӕг, алчидӕр цӕуид, кӕмӕндӕр хуыцаубон ӕмӕ сабат, кӕмӕндӕр та. Хорз. Ис ма нӕм иу видео ӕрмӕг ӕмӕ мӕ фӕнды уый дӕр куы фениккам, уый. Азылдыстӕм горӕты уынгтыл, бафарстам адӕмы хӕрзхуымӕтӕг фарстимӕ, цы нӕ фаг кӕны ирон культурӕйӕн. Табуафси, бакӕсӕм ма уымӕ дӕр. Цы нӕ фаг кӕны, цы мӕ кӕрӕдзи нӕ уарзӕм, ӕй нӕ фаг кӕны дӕр ницы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕмы хъӕуы бирӕ чингуытӕ кӕсынмӕ, цӕмӕй сӕ сӕрымагъз дзӕбӕх куса, ӕндӕр ма сӕ цы хъуамӕ хъӕуы. Сӕ сӕр дзӕбӕх куы куса, уӕд культурӕмӕ дӕр бӕлдзысты адӕм сӕхӕдӕг. Алцыдӕр ын фаг кӕны. Культурӕ йӕхӕдӕг сӕ нӕ фаг кӕны. Ирон культурӕйы ӕгъдау. Цынӕ нӕ фаг кӕна. Ӕфсармдзинад, ӕгъдаудзинад. Хистӕр. Хистӕртӕ. Цӕмӕй адӕм зоной, кӕстӕртӕ цӕмӕй зоной, уый нӕ фаг кӕны. Цӕмӕй нӕ хистӕртӕ фылдӕр уынаффӕтӕ кӕной кӕстӕртӕн, ӕгъдау куыд у ӕмӕ куыд кӕнгӕ у, уый хъуаг стӕм ӕрмӕст. Ну, фылдӕр хъӕуы ӕгъдау, ӕфсарм. Ӕфсарм нал и, кӕрӕдзи адӕм нал ӕфсӕрмы кӕнынц, мӕ нӕ ирон культурӕйы нал ис. Адӕймаг ӕфсӕрмы куы нӕ кӕна, уӕд дзы культурӕ дӕр нӕй, мӕ зиу дӕр нӕ вӕййы. Ӕви сӕйрагдӕр ӕз фарста у махӕн. Ӕгъдау. Ирон, ирон адӕммӕ ӕгъдау нал и. Куы йӕ монтаж кодтам ацы ӕрмӕг, уӕд ма дзы иу, чи уый нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ма дзы иу афтӕ бафтыдта. О, ӕгъдау, зӕгъгӕ, мӕнӕ, дам, ӕрбацу цавӕрфӕнды аивадон мадзалмӕ дӕр ӕмӕ, дам, дзы цытӕ фендзынӕ сценӕйыл, зӕгъӕм. Йе ддаг бакастӕй, йе уыцы фонограммӕты кой кӕнынмӕ уӕвгӕ дӕр нал цӕуы, йе цытӕ зарынц текстытӕм гӕсгӕ, йе куыдтӕтӕ кафынц. Лаура, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды нӕдӕр кафӕг дӕ, нӕдӕр зарӕггӕнӕг дӕ, дӕ музейы кусӕг. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ды куы рбацӕуыс ӕмӕ сценӕйыл цы феныс, уымӕй алы хатт дӕр разӕй баззайыс? Ӕргомӕй. Ох, ахӕм, ахӕм фарста мӕм радтай, хынцфарст мӕм радтай, мо куыд фӕзӕгъынц. Арф ныуулӕфыди, уый уал федтам. Цыдӕртӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Ӕрмӕстдӕр уый у дӕ дзуапп? Ӕддаг бакаст. Ерманы интервьюйы размӕ иу адӕймаг загъта, нӕ кӕрӕдзи нӕ уарзӕм. Уый раст у. Мах стӕм ирон адӕм, гыццыл стӕм. Ӕмӕ нӕ кӕрӕдзи тонӕм. Еныр сценӕ куы райсӕм, канд сценӕ нӕ, фӕлӕ мын афтӕ ӕддӕмӕ куы ацӕуын уынгмӕ. Хсӕнады нӕ алчидӕр вӕййы. Мӕнӕ йе ртӕккӕ куыдӕй цӕуынц, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон, зӕгъинӕгтӕ ма дӕм ис, фӕлӕ... Бирӕ мӕм ис зӕгъинӕгтӕ, фиппаинӕгтӕ, фӕлӕ дӕхи загъдау ӕгӕр дӕрдтыл ацӕудзӕн. Адӕймаг ӕндӕр республикӕмӕ куы ацӕуы, йӕ республикӕйы арӕнтӕй нӕ, уӕд фыццаджы дӕргъы ӕвдисы йӕхи наци. Мӕ махӕн иннӕрдӕм цӕмӕ рауайы? Ам ма уӕддӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгты тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ нӕхиуыл фӕхӕцӕм, фӕлӕ иннӕ ранмӕ куы аирвӕзӕм, уӕд нӕ бӕттӕнтӕ цӕмӕн феуӕгъд вӕййынц? Ам дӕр нын уӕгъд сты. Се ппӕтӕн нӕ. Се ппӕтӕн нӕ, фӕлӕ, фӕлӕ фылдӕр ӕмбисӕн. Фылдӕр ӕмбисӕн сты уӕгъд. Ӕндӕр адӕмыхӕттыты культурӕ дӕр уый тыххӕй нӕхимӕ исӕм. Ӕви нӕ алыварс тут кӕй у, уый хъуамӕ истӕмӕйты байдзаг кӕнӕм. Ӕмӕ уал фыццаджы хъуамӕ ма рох кӕнӕм. Алчидӕр хъуамӕ йӕ бынат уа. Алчидӕр йӕ ныфс хӕссы ӕндӕр куыстмӕ. Аивады культурӕйы та хъуамӕ уа специалист, кӕй хонынц, уый. Иу равдыст ма нӕм ис махмӕ сасир, зӕгъгӕ. Раст, раст цыма йе ртӕккӕ хой амонӕг дӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Уымӕн мӕ алы ныхас дӕр зӕгъинӕгтӕ ис, ӕмбарын ӕй, ӕнкъарын ӕй. Фӕлӕ алы ныхас дӕр мӕнӕ лыстӕг сасир. Йӕ куы ахизӕм, мӕ нӕхимӕ куы нӕ бахӕццӕ уон. Бахӕццӕ уыдзыстут, ма тыхсут. Лаура, цыдӕр зӕгъинаг ма? Юра, де лхынцъ фарста ӕртӕккӕ мын афтӕ дзуапп ратдзынӕн. Культурӕ, дзырд культурӕ у бирӕвӕрсыг, ис ын бирӕ нысаниуӕг. Культурӕ ныхасы хъӕды дӕр вӕййы хи дарын, ӕгъдау, фарн афтӕ дарддӕр. Ма хъуамӕ алы адӕймаг дӕр ӕрвылбон ууыл куса. Мах ууыл хъуамӕ ма архайӕм, уымӕн мах дӕнцӕгӕн, дӕнцӕг стӕм нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Хуыцау хорз нӕ сӕрмӕ уыд дзӕбӕх хистӕртӕ, ӕмӕ нын уыдон йӕ афон раст фӕндагыл нӕ сывӕрдтой. Йе ныр хъуамӕ мах та ууыл бакусӕм, цӕмӕй мӕнӕ ацы рӕсугъд кӕстӕрты рӕсугъд фӕндагыл сывӕрӕм. Мӕнӕ куы фӕхъаст кӕнынц кӕстӕртӕй, нӕ нын бӕззынц, зӕгъгӕ, уӕд ӕз уыдонимӕ разы нӕ вӕййын. Ӕз алхатт дӕр фӕзӕгъын, махӕн ис тынг рӕсугъд алцӕмӕй дӕр кӕстӕртӕ. Ӕрмӕстдӕр сӕ кӕнын хъӕуы хъомыл куыд хӕдзары, афтӕ ӕхсӕнады мидӕг дӕр, цӕмӕй ӕмбарой, кӕм ис кӕстӕр, кӕм та хистӕр, кӕм та ӕмгар адӕймаг. Тенгиз, ды нырма зӕгъӕн ис ӕмӕ де сфӕлдыстадон фӕндагӕн йӕ райдианы дӕ. Куыд дӕм кӕсы, иу, дӕс, 15 азы фӕстӕ нӕ культурӕ цӕмӕй фидаудзӕн? тынгдӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Кӕцы фӕндагыл ацӕудзӕн? Зӕгъӕм, мӕнӕ цавӕрдӕр тигъмӕ бахӕццӕ ӕмӕ кӕцы фӕндагыл ацӕудзӕн? Йе хӕрзмӕ, йе взӕрмӕ, йе та кӕдӕм? Хорзырдӕм цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстаг цалдӕр азы ныр дӕр бӕрӕг у, хорзырдӕм цӕуы, раст фӕндагыл цӕуы нӕ культурӕ, уый. Дӕу нӕ бафӕндыдис дзурын фонограммӕтӕй тыххӕй, уый хорз ӕмбарын, фӕлӕ Кӕд кӕд дӕ фӕндуд аныхас кӕн, цы зӕгъон, уый мын и. Цы зӕгъон, уый мын и. Бирӕтӕн и зӕгъӕн, о. Ӕртӕккӕ мӕнмӕ иу ныхас худсоветты тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ ӕртӕккӕ ничиуал сараздзӕн. Фӕстӕмӕ худсоветтӕ ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕд чи сты, уыдон фӕрсын райдыдтой гыццыл хистӕртӕ. Ам цы ныхас у, ай куыд азарон раст, ам куыд ай нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у. Уымӕ гӕсгӕ. Худсоветтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй хъӕуынц, уый тыххӕй ма. Ерыс мӕхимӕ диссаджы зарӕггӕнӕг кӕсын. Фӕлӕ худсовет куы ркӕса ӕмӕ мӕм куы байхъуса, ды кӕсай, дӕлӕ пъадвалӕй сбырыдтӕ. Бӕргӕ хъӕуы худсоветы афтӕ нӕ зӕгъын нӕ Афтӕ загътай нӕ дам хъӕуы. Не скӕндзысты, не скӕндзысты. Бахатыр кӕн. Тенгиз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕ зӕгъӕм, уыцы аивадон совет ӕрхъуыды кодтам ӕмӕ кусы. Зӕгъӕм, йӕ ных сарӕзта дӕ куыстытӕм, ды цы кусыс, уымӕ. Ӕмӕ дӕ цавӕрдӕр уацмысӕй загъта, нӕ бӕззы, Ам дӕхи куы амарай, зӕгъгӕ, уӕддӕр ӕй нӕ рауадздзыстӕм сценӕмӕ. Ды иннӕрдӕм ныццӕхгӕр дӕ, нӕ, ӕз ӕй уӕддӕр хъуамӕ фенын кӕнон адӕмӕн. Зӕгъӕм, аивадон совет ӕмбулы, уӕд цыма цы бакӕнис? Юра, уымӕ афтӕ куы зӕгъа. Фӕлӕу, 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 Люда, фӕлӕу, фӕлӕу, бауадз уал ӕй. Хъуамӕ бамбарон, куыд мын хъуамӕ зӕгъой, на, кӕнӕ ӕз хъуамӕ зӕгъон, хъуамӕ мын адӕймаг бамбара худсовет, нӕ кӕнӕ цӕй тыххӕй цы сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, аив нӕу, цы дзы раст нӕу. Уыдон лыстӕг хабӕрттӕ сты. Ӕз ӕмткӕй райсгӕ. Зӕгъӕм, мӕ аивадон советы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ бӕззы дзы цыдӕртӕ. Ды уыимӕ разы нӕ дӕ, дӕ дарддӕры хъуыддӕгтӕ цы уаиккой? Ӕвӕццӕгӕн ӕй нал рауадзин. Фӕлӕ мӕсты кӕнис? А, кӕд мын ӕй хъуамӕ бамбарон, куы нӕ бамбарон. Уымӕй бафӕрс, цы дзы раст нӕу, дӕ зӕрдӕмӕ дзы цы нӕ цӕуы, нӕ? Мӕн? Ӕз уарзын ӕрмӕстдӕр залӕй сценӕмӕ кӕсын. Ӕмӕ цы фенын, уый мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр, зӕгъӕм, ӕргомӕй нӕ, бирӕ хатт нӕ фӕцӕуы. Стӕй ма алварс чи уыдон дӕр ӕй уынынц, фӕлӕ ирон ӕфсарм сӕ бацӕуы ӕмӕ ӕвзӕрӕй ӕвзӕр зӕгъын сӕ бон нӕ вӕййы. Цы нӕ хъыгдары, цӕмӕй уыцы сӕфты хъуыдыйӕ фервӕзӕм, сымахмӕ гӕсгӕ, Валера? Гыццыл стӕм ирон адӕм. Ма кӕйдӕр зӕрдӕхудты бацӕуын адӕргӕй. Хорз, фӕлӕ дӕ ацахсдзынӕн. Ды куы тӕрсыс искӕй зӕрдӕхудты бацӕуынӕй? Ӕз нӕ тӕрсын. Дзырдӕн зӕгъын. Фӕлӕ исчи дӕ зӕрдӕхудты бацӕуынӕй уӕд цӕуын нӕ тӕрсы. Мӕнӕй цӕуын нӕ фсӕрмы кӕнынц. Ӕз ныртӕккӕ хорз ӕвзӕр спектаклек зӕгъон хорз, уӕд ӕз мӕ аивадӕн пайда нӕ хӕссын. Ӕз ныртӕккӕ ӕргом куы нӕ зӕгъон, мӕнӕ ацы спектакль нӕ бӕззы, мӕ куы нӕ зӕгъон, цӕуын нӕ бӕззы, уӕд ныртӕккӕ ӕз знаг дӕн мӕ аивадӕн, мӕ культурӕйӕн. Хъуамӕ кӕддӕриддӕр дзурӕм ӕргом, кӕд нын цыфӕнды зын уа, уӕддӕр. Ӕхцайы коймӕ та раздӕхтыстӕм, фӕлӕ гӕнӕн нӕй. Йӕ дзыпп кӕмӕн амоны, уый цыфӕнды дуар дӕр басӕтдзӕн ӕмӕ цыфӕнды сценӕ дӕр ракӕсдзӕн. Ӕцӕг курдиатджын чи у, фӕлӕ йӕ дзыпп хуынкъ кӕмӕн у ӕмӕ хуынкъ суари дӕр кӕм нӕ фӕстиат кӕны, уымӕн та хатт ницы бантысы. Ӕмӕ цӕрӕнбонты Йосы зондимӕ цӕргӕйӕ баззайы Фатимӕ. Ницы дӕн, ницы мӕ рауайдзӕн, мӕ бон ницы у, афтӕмӕй та ӕцӕгӕйдӕр гӕнӕн ис ӕмӕ бирӕтӕй у дзӕвгар хуыздӕр. Нӕй нӕ не хсӕнады ахӕм тыхтӕ, цӕмӕй уыцы адӕммӕ фӕкӕсой. Ӕз аивады мидӕг рӕзтӕн уыцы хъуыдыимӕ ӕмӕ мӕм уыйас курдиат нӕй, цӕмӕй дарддӕр дӕр уыцы фӕндагыл ацӕуон. Фӕлӕ мӕ фарсмӕ Ахӕм адӕм разынди хистӕр фӕлтӕрӕй, кӕцытӕ мын загътой, ды хъуамӕ уай аивады, хъуамӕ сахуыр кӕнай, мӕ мын дзырдтой, дӕуӕн дӕ бон суыдзӕн, уӕбӕрц хъару дӕм разындзӕн, ӕмӕ мыл архайдтой. Ӕз, зӕгъӕм, театрмӕ куы рцыдтӕн, нӕ, уӕд, уӕд-иу афтӕ уыди, ӕмӕ-иу иннӕ театрты дӕр цыдӕр куыстытӕ кодтон. Зӕгъӕм, бӕхты театрмӕ мӕм фӕдзырдтой. Ӕмӕ Бирӕгъты Котик чи у, уый-иу нӕма цыди бӕхты театрмӕ, мӕ-иу репетицитӕм бакасти, мӕ-иу райсоммӕ ирон театры куы уыдыстӕм, уӕд-иу ныхас кодта, мӕ-иу загъта, Гъер, Фатимӕ, мӕнӕй ам афтӕ куы скӕнис, уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид. Ам та мӕм мӕ гӕсгӕ раст нӕ дӕ, афӕлвар ма мӕнӕ, хуыздӕр дын цӕмӕй рауайа. Ныртӕккӕ се ппӕт хистӕртӕ махӕн ӕй зонын, цӕмӕн ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ рӕстӕг афтӕ у, кӕнӕ цыдӕр ӕрцыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нал дзурынц, нал дзурынц фӕсивӕдимӕ. Рӕстӕг аивта, рӕстӕг тынг аивта. Рӕстӕг фыццаг хатт нӕ аивы. Стӕй кӕд адӕймаг аивта? Адӕймаг дӕр аивта, рӕстӕг дӕр аивта. Стӕй ма куыд уый зоныс, мӕнӕ раздӕры хистӕртӕй зӕгъӕм Бекуызарты Уарзетны, цыфӕнды дӕр уӕндгӕ дӕр-иу ӕм ничи кодта. Уый сыстади мӕ загъта, уӕд-иу иууылдӕр ныхъхъус сты мӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, цы зӕгъдзӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм хистӕртӕ-иу нӕм уыди. Мӕ-иу цин кодтам, кӕд-иу дын бауайдзӕф кодтам ӕмӕ дын загъта дӕ хъӕндзинӕдтӕ, цин кӕ, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ та ӕрыгон фӕсивӕд цыма цыма йын ӕвзӕрдзинад дӕр дӕттыс, уый хуызӕн сӕм фӕкӕсы. Ныр уайдзӕф уайдзӕфы хуызӕн нал у. О, уайдзӕф уайдзӕфы хуызӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нал у. Мӕхӕ уый у цыдӕр зын институт, кӕцы фесӕфтам, уый. Фатимӕ, ӕмӕ кӕд рагон фӕлтӕрӕн дӕр сӕхи аххос у, кӕд уайдзӕф раст не мбарынц, ома йын мӕнӕ зӕрдӕ ӕвзӕр цыдӕр зӕгъы ӕмӕ йын барӕй йӕ цӕстытӕ къахы уымӕй. Ам адӕймаджы психологимӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Уый тыххӕй ма уайдзӕф дӕр алыхуызон зӕгъӕн ис. Ӕрзӕгъӕм, Валера, ӕппындӕр дын дзы куыд ницы уайы, нӕ? Ну, куыд йын ӕй зӕгъай, уымӕ гӕсгӕ, Валера, ма бафӕлвар, ма бакус дӕхиуыл, нӕ? Анна, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды куыд ӕцӕгӕлон адӕймаг культурӕмӕ, сценикон культурӕмӕ, куыд зӕгъис, ныртӕккӕ не хсӕн ис ахӕмтӕ ӕмӕ уыцы сценӕмӕ хӕстӕгуадзинаг чи нӕу? Ӕвӕццӕгӕн мӕм махӕн бартӕ нӕ хауы, цӕмӕй загъта Барты кой нӕ кӕнӕм дӕхимӕ гӕсгӕ. Нӕхи республикӕйы гъер афтӕ кӕмӕй зӕгъон, уый нӕ зонын. Ӕви фсӕрмы кӕныс? Не схъӕр кӕндзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн мӕ уыцы хъуыддагыл нӕ дзурдзынӕн. Мӕнӕ ахӕм дзуапп кӕй радтай, уый мӕ уыцы хъуыдытыл ӕфтауы ӕмӕ дӕм ис цавӕрдӕр номхыгъд, ӕцӕгӕйдӕр. Кӕй нӕ рахъӕр кодтон. О, кӕй нӕ рахъӕр кодтай, ахӕм чидӕртӕ. Хорз, аивады кусджытӕн сӕхи афӕрсдзынӕн, сымахмӕ гӕсгӕ та. Люда, мӕнмӕ кӕс, уырдӕм ма кӕс, нӕ дӕ уынын, зӕгъгӕ, ӕнхъӕлмӕ у дӕ хорзӕхӕй. Истӕмӕ ахӕм фиппаинӕгтӕ ӕмӕ цӕгӕйдӕр зӕгъӕм сценӕмӕ чидӕр уадзинаг нӕу. Дӕуӕй дӕр нӕ агурӕм нӕмттӕ, афтӕ ӕнхъӕлмӕ у. Ис, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ дӕр ис. Ис. Мӕ куыд ӕгъдауӕй сты уӕд сценӕйыл? Дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнӕ гъер концертыл чи архайы, зӕгъӕм, уый у ме фсымӕр, еу мӕ хо, ӕмӕ йӕ концертмӕ бакодта. Зонын цӕгъдын, зарын, кафын уый ахсджиагдӕр нӕу. Фӕлӕ афтӕ цӕмӕй разынон, цӕмӕй мӕ адӕм феной. Фӕлӕ Аивады архайӕг нӕ дӕн, зӕгъӕм афтӕ. Нӕмттӕ нӕ дзуры. Аивадмӕ цы адӕм тырнынц, уыдон иууылдӕр сты хорз. Уый у хорз. Тырнгӕ о. О. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр хъуамӕ уа йӕхи бынат. Ӕмӕ курдиат. О. Йе зӕгъӕм, мӕнӕ иу гыццыл цыдӕртӕ кафын, уӕд хъуамӕ кафон хъӕуы клубы. Фӕлӕ мӕ хъуамӕ стыр сценӕмӕ мӕ аивадон разамонӕг хъуамӕ куыд рауадза. Фӕлӕ аивадмӕ кӕй тырнынц се ппӕт дӕр, уый у хорз. Стыр хъомыладон куыст иртӕккӕ. Стыр. Чи нӕ зоны мӕ чи нӕ уыны сӕ куыст, уыдон зӕгъдзысты, нӕй, нӕй, ис, ис стыр куысти. Ӕмӕ адӕм кусынц уӕддӕр. Афтӕ зӕгъӕн нӕй бынтон нырраууат стӕм, бынтон ӕрхаудыстӕм. Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ нӕм ахӕм рӕстӕг и, ӕмӕ сабыргай, стыр къахдзӕфтӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ сабыргай кӕнӕм къахдзӕфтӕ ӕмӕ хорз къахдзӕфтӕ. Ер зӕгъӕм, районтӕм дӕр цы ӕртӕккӕ арвыстой дунейы техникӕ, арвыстой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ дӕсныйад фӕхуыздӕр кӕной, зӕгъӕм, мультимедиайы хабӕрттӕ. Уыдон иууылдӕр хорз хорз Нырыккон технологитӕ иудзырдӕй пайда. Ого, мӕ уый алы центрмӕ дӕр арвыстой. Ӕмӕ зӕгъӕм, нӕ номдзыд культурон артдзӕстытӕ уыд афтӕ цӕуын, уыцы фӕндагыл цӕуын нӕ цӕуынц. Зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ бон ныронг дӕр ма ирон театрмӕ балхӕнын нӕу мӕ бон билет интернеты. Цӕмӕн афтӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр уыдзӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ мӕ бон искӕмӕн балӕвар кӕнын дӕр уаид, уыцы амалмӕ мын гӕнӕн куы уаид, уӕд. Фӕлӕ мӕн хъӕуы мӕ рӕстӕг фесафын, ӕнӕхъӕн горӕты сӕрты ахизын, ирон театрмӕ бацӕуын, стӕй уӕд кӕддӕр-кӕддӕр ӕмӕ та уыцы билет райсдзынӕ, ӕмӕ та цӕмӕй уыцы билеттӕ кӕмӕн балӕвар кӕнай, уыцы адӕймаджы ссарай, уый тыххӕй мӕ хъӕуы ногӕй та горӕты иннӕрдӕгыл ахизын. Ӕз дын ратдзынӕн ахӕм дзуапп. Кӕд зӕгъын билеттӕ? Билеттӕ дӕр кӕд дӕ фӕнды, ды мын цӕуай. Хабар куыд у, дын зӕгъдзынӕн. Рагӕй хъуыды кодтой ирон театр дӕр, стӕй канд ирон театр дӕр нӕ, алы театр дӕр хъуыды кодта йӕхи билетный хабӕрттӕм гӕсгӕ. Нӕ ныртӕккӕ у ног дуг, нӕ, кӕцы дӕтты йӕхи ӕвдисӕнтӕ. Ӕмӕ цӕуын хъӕуы дугимӕ ӕмдзу кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ хъавыдысты, фӕлӕ хцайы фӕрӕзтӕ нӕй уыйбӕрц. Уый тыххӕй ма цӕмӕй уыцы системӕ кусын райдайа, уымӕн дӕр хъӕуы фӕрӕзтӕ. Стӕй ирон адӕм куыд ныртӕккӕ фӕстаг рӕстӕджы, фӕстаг фондзыхсӕз азы куыд у, цы концерттӕ нӕм вӕййы, нӕ, уыдон сӕ фылдӕр дӕг сӕхӕдӕг фӕцӕуынц, ӕмӕ сӕхӕдӕг сӕ билеттӕ байуарынц. Байуарынц, нӕ? Ӕмӕ нӕ зрительты афтӕ сахуыр кодтам, хъыгагӕн. Ӕмӕ мӕнӕ ды цӕй кой кӕныс, зӕгъӕм, мӕн фӕнды интернеты балхӕнын билет, ахӕмтӕ нӕм бирӕ нӕ уыдзӕн, уый тыххӕй мӕ мах нӕ зрительтӕ ӕндӕрхуызон ахуыр сахуыр кодтам. Уый гӕнӕн ис ӕмӕ фыццаг аз Фатимӕ, фӕлӕ кӕддӕр мӕнӕ интернеты хӕдтӕхӕгмӕ билет балхӕнын, зӕгъгӕ, уый дӕр стыр диссаг каст. Ӕз ма ныр дӕр зонын ахӕм адӕймӕгты, ӕмӕ мӕнӕ къухмӕ куы нӕ райса гӕххӕтт, уӕд ӕм афтӕ кӕсы, цыма хӕдтӕхӕгмӕ нӕ бауадздзысты. Цӕг зӕгъын. Ахӕм хабар дӕр. На, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕ нӕм уыдзӕн, уый тыххӕй ма алы театр дӕр йӕ хъус дары. Хорз, бамбӕрстон. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг фӕвӕййы, фӕлӕ цы ма мӕ бакӕнын фӕнды? Фӕнды мӕ, цӕмӕй у, цӕмӕй уал чидӕр ӕртӕ, дыууӕ-ӕртӕ дзырдӕй зӕгъа, нӕ культурӕйӕн цы нӕ фаг кӕны ӕмӕ йын хуыздӕрмӕ цы сахадид, ёй тыххӕй мын дыууӕ-ӕртӕ дзырдӕй Фатимӕ дӕ хорзӕхӕй. Ӕгъдау, фсарм ӕмӕ уарзондзинад. Валера табуафси. Ӕгъдау, курдиат ӕмӕ стыр хцайы фӕрӕзтӕ. Хорз. Люда? Ӕвӕццӕгӕн, хицауадӕй цӕстӕнгасдӕр. Уый иу. Уый иу. Рдывондӕрӕй загътон, алчидӕр хъуамӕ уа йӕ бынаты. Алы куысты дӕр хъуамӕ уа специалист. Дыууӕ. Дыууӕ. Мӕ та ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Мӕ та ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Табуафси, Лаура. Курдиат, ӕгъдау, ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Сӕ бынӕттӕ сын баивта ӕрмӕстдӕр. Тенгиз дӕ хорзӕхӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕгъдау ӕнӕмӕнг Хцайы фӕрӕзтӕ дӕр алы коллективӕн дӕр сӕхи хсӕн сты. Ӕртыккаг та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмрастдзинад. Мӕнӕ цӕй кой кодтам, цӕмӕй ӕвзӕр чи, ӕвзӕр чи у, уый нӕ бон уа зӕгъын, Цӕмӕй нӕм уыцы тых разына. раст у. Дӕ хорзӕхӕй, Анна. Гыццыл фылдӕр ныхӕстӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой тынг аккаг, фӕндаггаг. Уыдон сты ӕгъдау, ӕфсарм. Ӕмӕ мах та уыдон Уыцы фӕндаггаджы аккаг куыд уӕм, уыцы арфӕ курӕм, ӕмӕ уӕд нӕ культурӕ дӕр бӕрзонддӕр уыдзӕн, нӕ культурӕ размӕ цӕудзӕн, ӕмӕ мӕнӕ фӕсивӕдӕн дӕр уӕд уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕрӕх фӕндаг размӕ. Бузныг уын, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат ӕмӕ уӕ фӕрцы нӕ ныхас кӕй фӕцӕхджын кодтам, уый тыххӕй. Къӕбӕр хӕрам, уый дӕр хорз у, фӕлӕ ма нӕ уд дӕр ӕфсӕст хъуамӕ кӕй уа, уый нӕ хатт айрох вӕййы. Цӕмӕй йе фсаддзыстӕм, уый алкӕмӕн дӕр йӕхицӕй аразгӕ у. Фӕлӕ уӕм сидӕм, хъӕстӕ кӕмӕй кӕнат, ахӕм хорзӕхтӕ уӕхимӕ хӕстӕг ма уадзут. Архайут, цӕмӕй алцӕмӕй дӕр уат ӕнаипп. Зонут иртасын хорз ӕмӕ взӕр, сау ӕмӕ урс, хион ӕмӕ цӕгӕлон. Ӕмӕ нын исчи нӕ культурон бынтӕ цауд митӕй ивынвӕнд куы кӕна, уӕд ын ныхкъуырд дӕттут, хи бахъахъхъӕнын фӕразут. Ӕрмӕстдӕр уӕм уӕд уыдзӕнис ироны номӕй бадзурӕн. Мӕ ном Хъулаты Юрий, абон уал ӕгъгъӕд фӕуӕд, бӕрц дӕр зонын хъӕуы.